Kulumka tiprasa dofani lukurokno haino hai norokni bagite kaisa video mas nampika tamni hingke kwbangma borok ni bukugo omo hai phayo je norok phatar hasteo tongui tipra sarokni bagui tamo khlai mankha omo hai kwbangma borokni bukugo sungmung achayo eba kwbangma borok phatar hasteo tongui samung tangui tongnai rokni bagui kaisa lasima sinsa haike koksao so oboni bage o kokno tini ang norokni o video ni bisingtui phirok mangruan tabuk naidi kaisa rajyo eba kaisa haste develop wngnani thangka hingke bo sudu sorkar ni rang bai siming no develop ongui maya tamni hingke bo o je haste ni manui no bo phatar hasteo eba alka jagao export ma khlainai eba phalnai romdi for example tabuk Tripura o Tripura rajyo sorkar eba Tripura ni sorkar rang khanani bagui bo tamo khlai hingke Tripura ni rabat no phatar state o export khlaio every year 1700 crore bo rabat ni bisingtui phatar hani rang income khlaio Tripura hasteo so obo haike bo bosore bosor rabat ni bisingtui rang kamayo wa ni bisingtui rang kamayo pineapple ni bisingtui rang kamayo tei Tripura o kwbangma je borok phatar hasteo product phalui kwbangma rang je Tripura rajyo sorkar rang kamayo obo bai se Tripura o rang kwbang ongo obo haike no tini kwbangma borok phatar hasteo samung tangnai rok no bengai mano eba hwnui mano norok Tripura ni bagui tamo khlai hinui aboni bagui ang sanani muchungo norok no Tripura haste ni borok kwbangma phatar hasteo samung tangnai tongo even jeng all India tei alka country rogo bo kwbangma chini borok tongo all India bo cheng nainani thangka chini Tripura sarok komse kom 50-60 hazar phatar hasteo rang ajinani bagui tongui ma tongo tei borok rang kamayo ar pore borokni kamaimani rang no nok nukung cholinani bagui Tripura hasteo rohor so obo haike kwbang baksa borok tabukni jorao o 2025 edi o hingke chini borok bo kisa misa driver rok khlaio baksa hotel logo kisa misa captain rok manbaikha tei baksa borok kisa misa phatar hasteo boribui company rogo chakri manbaikha so 30-40 hazar rang ajio maso eba baksa borok beauty parlors rogo omo hai rogo kotor beauty parlors rogo habui borok spa rogo habui spa bo habui borok kwbangma rang rok ajio so obo haike chini Tripura sarokni bisingo bo tabukni jorao baksa Tripura o je borokni nok nukungko baksa maso 10,000 baksa 15,000 baksa 20,000 kai Tripura hasteo rang rohornai rok tongo so omo hai kwbangma borok je chini Tripura sarok phatar hasteo kaya hampano 40-50-60 hazar borok omo haike samung tangui je phatar haste ni rang Tripura o rohorui tongo so oboni bagui no naidi maximum khoroksa borok 5,000 khlaiui nijini baithangni nogo rang rohorka so 50,000 borok jodi maso 5,000 khlaiui bo phatar haste ni rang kamaiui bini nogo rohorka hingke Tripura o busuk rang sogui so obono hisab khainai di 5,000 into 50,000 people 5,000 rang khlaiui 50,000 borok Tripura o jodi rang rohorka hingke maso 25 koti taka je phatar hasteo samung tangui tongnai rokni bisingtui khlaiui Tripura o rang soguio tini kwbangma borok hino je phatar hasteo tongnai rok Tripura ni bagui tamo khlai mankha omono khlaio je phatar haste ni rang jeng chini Tripura o rohoro tei o rang jeng chini nogo thuoi tongya abo Tripura ni market o thango sei oboni bisingtui khlaiui bo je economic growth wngthani o ajagao khobjago eba lekha jago so obono Tripura sarok je phatar hasteo tongnai rok pura Tripura ni bagui se khlaiui tong Tripura o se rang rohorui tongo phatar haste ni jemon Tripura ni sorkar rok rabat phalui bosoro 1,700 koti taka rang tuma haino Tripura ni labor rok phatar hasteo samung tangnai rok bo every month
25 কোটি করোল एबा 25 কোটি টাকা एभ्रि मान्थ o लेबार रकनि बिसिंतै त्रिपुराओ रां सौगैयो so awani bagini wan sukna di awani bagini ang phatar haste tongnai borok no sana musungo boising ka hingke lasina kokuri norok tripura ni bagi tam khlaiman ka hingke obun khlai tong chini bisingti bo te 25 কোটি টাকা no nang 12 mas 12 man into khlaina di busuk klai norok saibana no tripura ni phatar haste samong tangnai rok ni bisingti tripura o busuk rang sogi hambai asuk no